Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws uas tab tom saib nyob rau lub sij hawm ntawm no. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab thiab nyob zoo. Ntawm no kuv yog Ntxiag Hawj, zoo siab rov qab tau los ntsib nej na. Hnub ntawm no ces yuav tham txog kev mus ua hauj lwm nyob rau sab Kaus Lim na. Ces kuv muab kuv tus npawb xov tooj tso rau ntawm no na ib tsoom phooj ywg sawv daws, lees caj kuv tham daim video no tag, yog leej twg xav tau qhov muag dab tsi, tias kuv tham tsis ntxaws qhov twg los yog nej xav nug dab tsi ntxiv no nej sau ntawv tuaj nug kuv tau na. Daim ntawm no ces yuav muab tham hais txog kev mus ua hauj lwm nyob rau sab Kaus Lim na. Ntawm kuv tus kheej kuv yuav xav tias zaum no kuv phab nyas muab xuj no kuv yuav muab tham kom lab iaj, tab sis mas kuj tsis yuav nej cai tias yuav tham lab iaj npaum cas yom, tab sis yog qhov twg tsis nkag siab ntxiv los nej nug tuaj na. Ces kev mus ua hauj lwm xuj no ces yog li no na ib tsoom phooj ywg, kuv yuav nrhiav hauj lwm nyob rau sab Kaus Lim rau nej na. Ces mam khiav ntaub khiav ntawv rau nej mus ua na, tab sis kev khiav ntaub khiav ntawv no mas tsis has pab kas rau nej tias khiav laib tsis laib na. Ces kuv yuav muab tham pes qhab tos ua ntej yom. Xws li kev khiav ntaub khiav ntawv no ces yog khiav li cas na? Khiav ntaub khiav ntawv no ces khiav ntaub ntawv mus thoob thiauj xwb os, ua visa thoob thiauj xwb os. Ces nej mus txog tid nej mam nyiag nyob lawv teb chaws ua hauj lwm xwb na. Ces hais lo lus kiag ncaj ncaj tias tsis raug kev raug cai os, mus ua poj ntxoog yam lawv hais xwb na. Vim koj daim visa yog thoob thiauj xwb, koj mus txog koj tsis, tsis los koj cia nyiag nyob tid lawm xwb no na. Ces qhov ntawd peb hu tias ua poj ntxoog na. Yog koj txiav txim siab yuav mus khwv nyiaj ua poj ntxoog nyob rau teb chaws Kaus Lim no ces koj thiaj mam mloog kuv daim khiv no, koj xav tias koj tsis yog ib tug thiab nws tsis nyob rau koj paub mais no ces koj tsis mloog los laib tsis ua cas na. Daim no ces yuav tham txog kev mus hauj lwm uas peb nyiag nyob lawv teb chaws ntawd xwb no na. Ces kev khiav ntaub ne, khiav ntawv ne khiav li cas na yom? Kev khiav ntaub khiav ntawv ces koj yuav tau them li 1 lab thiab 1 xeem rau kuv na. 1 lab thiab 1 xeem ces tus nqi no yog nqi khiav ntaub khiav ntawv na. Ntawm koj yuav laib visa los kuv yeej tsis ntxiv, kuv tsis rov qab qhov nyiaj no rau koj. Koj tsis laib visa los kuv yeej tsis rov qab qhov nyiaj no rau koj na. Qhov no yog qhov nyiaj them rau kuv. Ces koj tawm muaj qhov nyiaj them rau nram thuj yog 40 dollar tuaj ib leeg na, kev thov visa na mus rau nram thuj os. Ces ib zaug ntxiv kuv yab tws rau nej ib zaug ntxiv kom lwm hnub nej txhob tias ua cas twb poob nyiaj lawm tsis tau na. Kev thov visa no tsis txhais tau tias txhua txhua tus thov visa yuav laib tag nrho na. Nyob ntawm dum phi ni ntawm thuj lawm na, tej tug laib tej tug tsis laib na. Ces kuv muab tham ntxaws ntxaws no rau nej kom lwm hnub nej txhob tias ua cas kuv niam dag nej nyiaj no xwb khiav tsis tau visa rau nej no, yog no na. Kuv leej khiav visa rau nej, kuv leej muab phom, kuv khiav visa rau nej, kuv leej qhia nej mus kuaj visa tias phom tawm nej laib tsis laib, kuv leej muab cov lam tham no tib ntxiag rau nej saib na. Tab sis mas qhov laib tsis laib ntawd nws khwb kam thuj rau tus muab rau nej na yom. Ces kuv muab tham li ntawd kom nej nkag siab. Ces yog tom qab koj yuav poob qhov nyiaj 40 dollar them no ntawm thuj, thuj tsis muab rov qab rau koj, koj yuav poob 1 lab 1 rau kuv, kuv yuav tsis muab rau koj. Ces tom qab koj ua khiav tau no tag lauj, yog koj yog ib tug muaj txoj hmoo koj tau visa na, ces koj mam los tau qhab tos thib ob na. Qhab tos thib ob ntawd yog muaj tus neeg twg nrhiav hauj lwm rau koj na, nrhiav hauj lwm rau koj tau lawm ces koj mam mus na. Ces kev koj mus na, hais txog ntawm kev koj mus, yog koj ntseeg tias koj tus kheej koj mus tau teb chaws Kaus Lim no ces koj mus koj na. Kuv yeej tsis kev ib phav nyiaj ntawm koj li os, koj mus koj na, koj mus txog tid ces tus neeg tid mam tuaj tos koj, tus neeg tid mam tuaj tos koj ces koj yuav poob li 50 won na, 50 won no ces kuv muab laij ua nyiaj Kaus, muab laij ua nyiaj Npog ces pab 4 50 xeem na. Nws tuaj tos koj ntawm chaw so ntawm tshav nyob hoom rau nram chaw ua hauj lwm na. Qhov ntawd ces yog qhov koj poob rau tus ntawd, nyiaj Nplog ces pab mas 5 6 xeem qhov nws tuaj tos koj ntawm tshav nyob hoom nram chaw hauj lwm na. Ib qho ntxiv koj yuav poob 1 xeem won na, 1 xeem won rau tus neeg ntawd yog qhov nws nrhiav txog hauj lwm rau koj na. Qhov 1 xeem won ntawd rau nyiaj Nplog pab mas li 1 lab tawm me me ntawd na, koj yuav poob qhov ntawd ntxiv thiab os. Ces koj yuav poob ob qho ntawd ntxiv na, ib qho poob rau kuv tag lawm yuav poob tuaj them nram thuj, tawm poob qhov tus neeg ntawd tuaj tos thiab tawm poob qhov muab rau qhov rau nws nrhiav hauj lwm na. Ces qhov ntawd qhov thib ob, ces lam caj koj, nws tos koj mus rau nram koj mus hauj lwm yom, tab sis mas ua ntej koj yuav mus mas nws nrhiav, ua ntej koj nyob tim Nplog koj yuav mus na yom, nws nrhiav chaw so rau koj na. Chaw so ntawd lawv tsis muab koj so dawb na, koj tau so poob nyiaj na. So poob nyiaj ib hlis no nws yuav poob txog 400, 500, 600, 5 6 xeem won na. Thiab tsis tas li ntawd koj tawm muaj, lawv tawm muaj qhab deposit na yom, qhab deposit no lus peb lus Hmoob ces tias nyiaj, lus Nplog ces peb hais tias mas cam na yom, koj tawm poob cov nyiaj mas cam lub hoob ntawd thiab na. Mas cam lub hoob ntawd mas ua ntej koj yuav mus nyob mas koj tau them qhov nyiaj mas cam ua ntej os. Qhov nyiaj mas cam ntawd na, xus mus tias koj mus txog tim Nplog ces koj tau them qhov nyiaj mas cam thiab them qhab xauj ua ntej li os. Tsis them thab hlis, yuav them toob dua no. Ces qhov nyiaj mas cam ntawd mas nyuam qhuav tias koj mus nyob koj lub qhab xauj no yog 5 xeem na yom, 5 xeem won na yom. Ces koj yuav them qhov qhab mas cas li 5 xees won no yog 1 lab won li os. Ces lawv them phwj tias kom koj mus nyob koj tsob tsoo lawv tej vaj tej tsev, koj cov nyiag lawv cov khoom koj khiav na. Txawv teb chaws nws muaj zoo li no du lug li na, txawv teb chaws na. Xuam coob xws li teb chaws kuv tab tom nyob ntawm no los nws zoo li no, teb chaws Kaus Lim los nws zoo li ntawd na. Ces koj tau them qhov qhab mas cas ntawd, hnub twg koj tawm lawm nws rov qab them rau koj na. Koj yuav them thawj thawj lub hli ntawd xwb, tom qab lub hli thib ob thib peb ces koj puas lab them koj qhov qhab xauj lawm xwb na. Ces koj yuav poob li 1 lab won no yog 5 xees won ntawd ua qhab mas cas na. Ces koj yuav them koj qhov qhab xauj li 5 600 won toj ib hli ntawd thiab na. Ces koj yuav poob qhov cov ntawd ntxiv thiab yom. Ces qhov ntawm no ces yog qhab xauj thiab qhab ntawd na. Ces yog lub qhab xaib caij na. Ces qhov lawv tuaj tos koj pais hauj lwm na yom, lawv tuaj tos koj ntawm qhov chaw ntawd, lawv muaj tsheb tuaj tos koj ntawm qhov chaw koj nyob ntawd mus hauj lwm thiab na, tuaj nres kiag ntawm qhov rooj tej ntawd ces thauj koj ces mus hauj lwm tej thaum mas koj lab nyeej li nas this puav thiab na yom. Nws khwb kav ntawm tej qhov chaw nws tsis zoo ib yam na. Ces lawv thauj koj mus hauj lwm thiab na, ces tej zaum nws kuj yuav them pes percent ntawm koj nyiaj hli pab mam li ntawd na. Ces nws tib nws raug tsis ntau, nws raug tsis ntau, raug me me xwb ces kuv tsis muab coj los laij na qhov no. Ces qhov ntawm no ces lub qhab xaib caij na, lub qhab xaib caij npoob toob ces yog li ntawd yom. Ces kuv rov qab los tham ib qho ntxiv, xws mus tias koj muaj txoj hmoo koj tau visa, koj yuav mus ntawm Nplog rau Kaus Lim na, yog koj mus koj tau li ces ib yam thaum tas kuv hais ntawd os, ces koj mus koj, kuv tsis yuav koj ib phav nyiaj li os, kuv tsis coj koj mus, kuv tsis yuav koj ib phav nyiaj. Tab sis yom, tab sis koj yog koj mus tsis tau na yom, qhov mus tsis tau mas tias koj tsis maj cai tias tsam koj ya mus txog nyob hoom rau tid ces tshav nyob hoom loj loj ces koj mus tsis tau na yom. Vim tias no mas tsis yog hais hem nej os, tab sis kuv muab qhov tseeb coj los tham na. Muab qhov tseeb coj los tham xws li lub tshav dav hlau Kaus Lim txhua tas no kuv mus mas loj heev li os. Koj pes txog ntawm tshav dav hlau mas tsis zoo nkaus peb Nplog txog kiag tshav dav hlau ces nqis kiag ces tshav dav hlau nyob ntawd ces tawm lub qhov rooj sab tod ces yog na. Nws tsis zoo li ntawd. Koj mus txog kiag lawm muaj ib lub tsheb me los tos koj, tej zaum tshav nyob hoom zoo sib txawv na, tab sis lub ntawd kuv mus ntawd mas nws zoo li ntawd, muaj ib lub tsheb me coj los tos koj yom. Tos ntawm lub tsheb me ntawd ces koj mam caij tsheb me li 10 nas this ntawd mas mam txog hauv lub tsev os. Ces txog lub tsev lawm mas koj mam xov mus pes tsawg xab li lauj, tag ntawd mas twb tsis tau txog thiab. Tawm caij ib lub tsheb fais hauv rau thiab, caij lub tsheb fais ntawd mus li ob station los ob xab ni ntawd na yom. Tas pab mam li 5 mus txog 10 nas this ntawd thiab ces koj mam tawm ntawd mas mam txog ntawd os, ces tshav dav hlau mas nws loj loj heev li na yom. Ces yog koj tias koj ntshai tsam koj mus tsis txog qhov no qhov ib qhov ob tuaj, thaum yuav txog tid koj lawv sau ib daim form thiab, lawv muaj daim form peb plaub nti no tias koj tuaj hnub twg, koj tuaj so qhov twg, koj tuaj li cas rau li cas na yom, hnub twg koj rov qab yom, nws muaj qhov ntawd thiab. Ces tsam koj mus txog koj tias qhov no los koj tsis paub sau thiab, qhov ib qhov ob tuaj tsam koj tsis paub sau qhov no yom, qhov peb tuaj thaum koj mus txog ntawm tos mos na yom, lawv yuav noog koj tias koj tuaj ua li no koj tsis paub teb lawm na yom, yog koj tsis maj cai na yom, koj tsam koj tsis paub teb koj yuav kom kuv nrog koj mus na yom. Ces koj tsis daig tej ntawd thiab no xav yom. Vim tias kev daig tej no mas nws tsis yog khwb kav kuv, nws khwb kav ntawm lawv thiab. Hais tias hais lo lus tas tias muaj ib co neeg na, yog xab phob yog neeg Thaib na, lawv nyiam mus nyob teb chaws no heev ces thaum lawv mus ces lawv noog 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 ces teb tsis tau li ces lawv cia tsis pub nkag teb chaws. Ces qhov tsis pub nkag teb chaws no mas nws khwb kav ntawm thuj os yom. Ces yog koj tsis nej cai tias koj ntshai tsam koj mus tsis tau os, koj xav kom kuv nrog koj mus no leej tau thiab na. Tab sis yog kuv nrog koj mus yom, ces kuv yuav muaj qhab xaib caij os, xws li tej pib nyob hoom kuv yuav ya tim no mus rau tid kuv rov qab ya tid los, thiab tawm poob rau tej nyiaj kuv yuav thov visa thiab yom. Ces kam noj kev haus hoo hem tid thiab ces koj yuav tau thev khe kuv cov no mas kuv thiaj nrog koj mus os. Ho yog koj tias koj tsis thev khe no ces koj yuav tau mus koj no. Ces qhov no ces kuv lam muab tham los qhauj qhauj li ntawm no na. Ces ntawm no ces kev qhab xaib caij ntawm koj npoob toob nws muaj dab tsi dab tsi kom koj paub na yom. Ces tej no peb yuav hais lais daib na, qhov lais daib lam caj koj them lais daib pes hli na yom, qhov lais daib pes hli lam caj koj them koj li qhab xauj na, koj li qhab xauj yoov tas tias ib hlis no koj tau, yoov tua yam na, ib hlis no koj tau 2 lab 5 nyiaj won na yom. Ib hlis koj tau 2 lab 5 nyiaj won koj coj los them qhab xauj, them qhab noj, qhab haus, qhab fais fab ub no tag nrho na yom. Es koj yuav tshuav li cas ces kuv yuav muab hais ua lais daib qhab tam na. Qhab tam tshaj plaws yam koj tsis laib ces koj laib 25 lab na. Qhov no mas kuv hais qhov tias leej tsis laib li xwb, koj laib 25 lab na. Tej lub hli na, ces koj muaj ua thoj ua thi, koj rau rau siab ua hauj lwm koj muaj ua thoj ua thi na, ces koj laib ntau heev na, koj xam maj laib txog 30 40 lab los muaj na. Qhov no mas kuv hais raws qhov tseeb os, tsis yog kuv txhob txwm muab hais tus lej loj loj kom nej muaj muaj siab nej mus os, kuv muab hais raws qhov tiag rau nej na. Ces qhov ntawm no ces li lais daib yom, qhov no ces lais daib na, ho qhov thaum tas ces nws yog qhab xaib caij na. Ces ib qho ntxiv tham ua qhov xub thaib tshaj plaws na, yog lub qhuam xiaj na, lub qhuam xiaj, xiaj dab tsi? Nco ntsoov peb yog nkag ib lub teb chaws koj mus tsis thwj toob ces caub nab thib lawv txob pom lawv txob ntes koj xwb na. lawv pom lawv ntes koj xwb ces, yog lawv ntes rau koj ces koj kawg raug xa rov qab na. Vim koj tsis raug cai, koj mus nyob tsis raug cai koj raug xa rov qab li os. Tib si ua kam koj yuav raug ntes ntau ntov tsawg ntawd mas nws kuj yog nws ib yam tham na. Yog koj yog ib tug neeg txob khib khib dwb thiab txob mus laij laij taus nyob twj ywm pha lab mus yuav zaub mov noj rov qab los hauv tsev los nyob twj ywm hauv tsev hauv tsev, los yog faj nyiaj rau tej phooj ywg lawv muaj ntaub ntawv thwj toob lawv pais yuav los xwb ces koj yuav nyob txog plaub tsib xyoos los leej tsis ua cas thiab na. Ces qhov ntawm no nws khwb kav rau tej xuaj lais nyab ntawd lawv tej nom tej tswv tim thiab no na. Ces kuv muab tham lais laj iaj li ntawd rau nej yom. Xwb yog leej twg xoom cai tias o, xav mus thiab los yog xav paub qhov mus tej qho kuv tsis nco qab muab tham los no los yog kuv tham tsis tau los rau ntawm no na yom, ces nej sau ntawv tuaj rau kuv tus npawb WhatsApp na, es kuv mam rov qab muab qhov mus pheej tawm rau nej ntxiv yom. Es muaj dab tsi no los peb mam sib tham dua na. Nyob zoo nej sawv daws, ua tsaug.